Tipra Motha वर्कर्स को एक मैसेज देना चाहता हूँ। मुझे खबर मिल रहा है कि गांव-गांव में आप लोग टीपीएफ के वर्कर्स को ढूंढ के, आइडेंटिफाई करके उनके अगेंस्ट रिटेलिएट कर रहे हो। ये ठीक बात नहीं है। हम लोग तिपरासा है, महाराजा का दिल बड़ा है और हमको शांति चाहिए। अभी यूथ फेस्टिवल है, त्रिंग है, क्रिसमस है, न्यू ईयर्स है, उसके बाद मैं सबसे बैठ के बात करूंगा। लेकिन तिपरासा और तिपरासा के बीच में अगर कोई भी झगड़ा होगा तो मुझे बहुत दुख लगेगा। मैंने सबको बोला है कि I want थानसा। थानसा का ये मतलब नहीं होता है कि आप किसी को अटैक करें। प्लीज, मैं आपको हाथ जोड़ के बोल रहा हूँ कि टीपीएफ के ऊपर कुछ अटैक नहीं होना चाहिए। वो भी तिपरासा है। हम ये त्रिंग के बाद, क्रिसमस के बाद हम लोग आराम से बैठकर बात करेंगे और सबको एक करने का कोशिश करेंगे। मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ऐसा कुछ मत करो जिससे हमारा थानसा टूटे और महाराजा का नाक भी कटे और सर भी झुके। मैंने पहले भी सॉरी बोला है वायलेंस के लिए, मैं फ्यूचर में भी बोलूंगा, लेकिन आपका भी एक जिम्मेदारी होता है कि एज तिपरासा पहले दोफा के बारे सोचे, ना कि कोई पार्टी को अटैक करे। Belaino hambai, enjoy yourself. कल यूथ फेस्टिवल है, सब लोग आइए, एंजॉय कीजिए। परसों भी है, आइए, एंजॉय कीजिए। लेकिन प्लीज शांति से हम लोग एक तिपरासा होकर क्रिसमस और न्यू ईयर, त्रिंग एक संग मनाएंगे। और मैं आपको बोल रहा हूँ कि जो लोग भी, मुझे मालूम नहीं है कि जो लोग अटैक कर रहे हैं टीपीएफ को, जो वर्कर्स को, वो तिपरा मोथा से हैं या आईपीएफटी से है या ऐसे ही कॉमन सिटीजन है। बहुत लोगों ने मुझे फोन किया और वो रो रो कर बोल रहे थे कि उनको बहुत खराब लगा। जो हुआ वो हुआ, लेकिन मैंने उस दिन स्टेज में कहा है कि मुझे थानसा चाहिए और मुझे तिपरासा और तिपरासा के बीच में कोई झगड़ा नहीं चाहिए। अगर आपको महाराजा का बात रखना है तो आप प्लीज, कोई भी हो, मैं जानता हूँ कि जो लोग तिपरा मोथा में नहीं है वो लोग भी गुस्सा होकर रिएक्ट कर रहे हैं, नाराजगी से कुछ कर रहे हैं। मैं आपको बोल रहा हूँ, आप ठीक है, आप मोथा में नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है कि आप इतना इमोशनल होकर अपने दूसरे तिपरासा को अटैक करें। इससे हमारा थानसा कमजोर होता है। प्लीज, हमारा डिमांड ग्रेटर तिपरालैंड है, वो चलते रहेगा। अगर कोई नहीं हमारे डिमांड को अग्री करता है, जैसे कि टीपीएफ तिपरालैंड को अग्री नहीं करता है, ग्रेटर तिपरालैंड को अग्री नहीं करता है, वो उनका व्यू है, उनका व्यू है, उनका राय है, उनको अपने रास्ते में चलने दीजिए। उनको प्यार से हम लोग अपने तरफ लाने की कोशिश करेंगे। अगर वो नहीं समझता है तो उनके अपने रास्ते में चलने दीजिए। 100% कभी सब लोग एक नहीं हो सकते, लेकिन आज के दिन 99.99 तिपरासास, परसेंट तिपरासास को ग्रेटर तिपरालैंड, तिपरालैंड चाहिए और उस लाइन में हमको थानसा रखकर अपने रास्ते में चलना है। और प्लीज, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि नया साल है, क्रिसमस है, त्रिंग है, यूथ फेस्टिवल है, हम लोग 2022 को पॉजिटिव लाइन में चलेंगे। महाराजा बुबागरा नेगेटिव लाइन में कभी नहीं जाना चाहेगा, हमेशा पॉजिटिव लाइन में जाना चाहेगा। और अगर आप महाराजा को प्यार करते हो तो पॉजिटिव लाइन में चलिए। Takhurok bukhurok, chwng nugwi mankha chini bubagra Tiprasarokno tamo hwnwi kok kwcharkha tei Tipra Mothani adong takhuk bukhuk songno tamo hwnwi kok kwcharkha. Phaidi chwng bubagrani kokno khwnalaiwi haino hai chini dophano hamjak laiano chwng TPF, IPFT, Tipra Motha hwnwi khaklaiyaui hamjakma bai chwng Tiprasa kiching Tiprasa thansa wnglaiano. Je wngmani wngkha bubagra aboni bagwi bo saka je, je wngmani wngwi paikha, aboni bagwi phaidi chwng bwskango haino hai thansa wngphirwi samung khlainani dophani bagwi. Bubagra Tiprasa dopharokno haino uru muru nainani muchungjakya, bo belai kheno bwkha khamjak aboni bagwi. Bini message no khwnaui chwng jotono hamjaklaiwi tongthai, khoroksa tei khoroksano hamya salaiya twi khe chwng social media rogo amswk tei kok hamyarok tei podre pod khe aswk react khlainani nangya hwnwi bubagra saka. Aboni bagwi omo hai ta khlai lai di, phaidi jotono thansa wngnani bagwi bubagra haino hai kok salai phinai. bo o festival o paimani ulo bo joto Tiprasarok baino kok sanai hwnwi bo kok rwkha. Aboni bagwi takhurok bukhurok chwng jotono bubagrani muktwino nugwi dukho nangkha. Haiphano phadi chwng Tiprasa kiching Tiprasa omo hai khe choba khlai laiyaui chwng Bangladeshini against choba khlai laiyanw tei Greater Tipraland eba Tipraland manani bagwi choba khlai laiyanw tei je mansak chwng jotono khoroksa tei khoroksa chuba laimani bisingtwi chini dophano mwthangnani bagwi, chini dophano phiyok lainani bagwi chwng joto support khlai laiyanw. Aboni bagwi TPF Mothani takhuk tei bukhuksong norokbo oborokno react ta khlai sidi, tei Tipra Mothani takhuk tei bukhuksong norokbo oborokno react ta khlai sidi, oborokno chwng lai thangkha, obono pogwi phaidi chwng chini dopha bai, dopha kaisa dopha hamjak laimani bwkhago se yapri selaiyanw. Tei bubagrani koimung omono chwng bubagrani kok khnaya hinkhe chwng belaino lachima sincha tei bono borom rwya wngmani khlainai. Je borok bubagrani kok khnaya wngwi tongo, Tipra Mothani borok phano wngthung, jesa Mothani borok phano wngthung, bubagrani kok khnaya khe bo bubagrano borom rwma klaiya, abo ulta bubagrani bumungno hamya khlainani digi se twlangma klaio. Aboni bagwi bubagrani kok khnaui chwng cholina nangnai, chwng jesa Mothani borok phano bubagrani bagwi bwkha saui tongkha hinkhe phaidi chwng bini kokno khna laiyanw. Aboni bagwi Tiprasa dophani takhuk tei bukhuksong jotono hambai yapharo. Norok bubagrani naharmung twi phaidi chwng joto pal khe himlaiwi tong.